Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut ullungissaa qangarsuarli taama ullungissaartigivunga, neriullunga videomi aamma takusinnaassagissi, kisianni seqinneraluarama seqinnerunnaarama, taamaammat massakkut qaamanera allaanerujussuuvoq, kisianni isikka una takorusukkukku isiginnaaginnariaruk. Foundationereerlungalu concealereerpunga, tassani atorpakka BB creami Garnierminngaanneersoq orsupalittunut. Taavalu isima ataani kiinnannilu tarrisitassakka atorpara Collectioniminngaanniit. Taava massakkut isinnut ingerlassuunga. Aallaqqaammut atussavara MAC Soft Ochre, illuatungaa pitallartooreerakku illuatungaa takutiinnassavara. Taava taamaaseriarlunga Naked 2 atussavara. Naked 2-mi aallaqqaammut atussavara Suspect, kuultingavoq. Kisianni taamarsuaq kuultiunani taarnerulaarpoq nalinginnaasumik sanilliullugu. Taava E55 atussavara. Taava massakkut eqqaaniittoq Snakebite atussavara. Taavalu E56 atorlugu naanerani uani. Taava akulerutissavara E35 atorlugu. Taava tassanngaanniit ingerlaqqissuunga. Massakkut Wet n Wild atussavakka Blue Had Me at Hello. Taava uaniittoq unerlu atussavara. Taava uku nakkaalaarsinnaasarmata imaasilaarlugu atugassaapput uku. Iluartorujussuupput kisianni nakkaalaartarput. Isima aallartiffippiani aallartissuunga, ilai nuisasarput uani imaattua, tassanngaanniit aallartiinnassuutit qaangernagu. Taava siumoqqinnaaq isigisaqattaarlutit sumut killitsissanerlugu aalajangissuat. Immannguaq nuisalaartussaavoq. Taava massakkut qaamanerpaaq ima noorpiaanut isip aallartippiaanut inississuat. Taava suli taanna atorlugu isip ataanerlermut ingerlatilaassuat. Taava amerlasoorujuit atunnginniassagakkit, qaamasortaa piilaariarlugu, imaanngitsoq tamaat piissasoq, kisianni imaasiorukku nuukkunnaarpat taarnerusumut uani atukkatsinnut ingerlateqqissuat. Taava isip qallilaarlugu isip aallartiffiani. Taava Naked 2-mut uteqqikkuit Snakebite atussavara aamma. Uanga taarsertariaqanngitsutut misigaara, kisianni illit kusanarnermik inerneqartikkusukkukku atorsinnaavat. Taava isip naanerani qulaani ingerlateqqilaarsinnaavat. Taava Suspect qaamanerulaartoq taanna siulleq atugarput akornanni. Taava tassanngaanniit E65 imaattoq qernertumut atussuat. Qernertut arlaat toqqarsinnaavat, qillalaartut imaluunniit qillalaanngitsut, uanga qillalaanngitsut atussavara. Taava isitit linissuat. EcoToolsiminngaanniit una atussavara. Taavalu isitit qulaatungaa taanna atorpara aatsaannguaq E35. Taava massakkut Vanilla Pigment tigussavara, taanna kuultimik qillalaartortaqartarami, isima qeqqarpiaani inississavara tungujortoq kuultillu akornerpiannguanut. Taava taamaasereeruma E45 tigoriarlugu Tease atussavara. Mannartaa kusassalaarlugu peqittarfiit. Taava qaaqerneq tigussavara, una Cliniqueminngaanneerpoq, qernertoq sunaluunniit atorsinnaavat, taava isip pisinaa stregissuat. Taavalu qulaaniittoq aamma. Ingerlaqqissuunga. Taava massakkut mascararissuunga, mascara atugassara Maybellineminngaanneerpoq One by One. Taava piumaguit atorsinnaavat una qaqortoq imaluunniit tungujortoq, taava kisianni uanga Naked 2-minngaanniit Booty Call atussavara una. Taava massakkut qallukka ersarissassuakka, illit ersarereerpat pisariaqanngilara, Scarlett. Qujanartumik ingerlaannaq paasigakku, filmiliorunnaarsimallunga, singorsassuunga MAC-i Peaches. Tassanilu atussavara F40. Singorsareeraluarpunga, ilaqqissinnaavara. Immaqa orangeangasoq atorpara, isinnut kusanarnerugami uanga isumanni. Taamaasereeruma taava massakkut atussavara Chanelip Bronze Universal de Chanel. Taava tassani atussavara F86. Taava bronzissuunga seqernut nalinginnaasumik tuttarfiani, atagu immaqa qullililaariarlunga. Massakkut e.l.f.-iminngaanneersoq warm bronzeri atussavara, taavalu F15 imatut, qanoq, børstitaa sakkortuallaanngitsoq. Taava Chaneli inissiffigisaa aamma inississuaq. Taava massakkut aamma Chaneliminngaanniit Lumière Sculpté de Chanel, assut franskisut oqalunnaluunga, imatut isikkoqarpoq. Taava børstitaa atortarpara iluartorujussuugami, sakkortuumik børsti aqagu qillaritsilerneq ajoraminga. Taava aamma qinga nuunnginninngortikkusukkukku Noah qillarissumik imaattorsinnaavat, taava nalinginnaasumik nuunngippasinninngussaaq. Taava massakkut tigussavara MAC-iminngaanniit Please Me, aappaluartoq. Piumaguit siggutut taamaatsiinnarsinnaavatit, taava kisianni uanga uku akulerutissavakka. Aallaqqaammut Cliniqueminngaanniit qalipaat Sunset. Taavalu immannguaq qaavatigut Rimmeliminngaanneersoq Paparazzi. Isikkorlu taama isikkoqarpoq, nujakka inissilaariarlugu uteqqissuunga tamaat. Tassa isikkoq ima naammassivara, nujakka ajornanngitsunnguamik inissippakka, iluaqutigivaa una ima anorlilaaraluarpat tingullutik hunnipput ajormat, taamaammat ataatsimooriarama atoruminartorujussuuvoq. Video kingusinnerusukkut saqqummerumaarpoq taavalu arnat aperisareernikooriarmanga, nujavitiinuku, ilumoortunuku, ima inuit naloqqinnaakkakka unitsillunga aperisarmanga, taamaammat eqqarsarlunga immaqa ilissi paaserusussinnaassagissi qanoq ittoq inissinnissaa. Neriullunga nuannarisimassagit, nuannarigukkulu, misilissagukkulu, hashtaggeriarlugit Twitterikkut, Facebookikkut imaluunniit Instagramikkut takutissinnaavat, assigiinngitsorpassuarnik ilaasortaavunga. Neriullunga takoqqiliivillusi, ajunngikkisi, sissuersi. Bye bye.